Aña pasa na november, Sonali y ami a bay bishita e organisacion Amadiba na Spaña, unda cu nos a bin Aruba hopi mas motiva. E organisacion aki ta ofrece hopi tipo di servicio pa traha cu personanan cu limitacion. Awe nochi ta un anochi hopi special pa nos, pasobra nos a firma un colaboracion hunto cu Amadiba, unda cu nan ta bay forma nos y tambe yuda nos cu fondonan internacional pa asina ey nos tambe por crece manera Amadiba aki na Aruba, yudando hopi mas mucha cu nan famianan cu necesidadnan special. Brighter Future actualmente ta un centro socioeducativo unda cu nos ta yudando muchanan cu autismo, muchanan cu ADHD, muchanan cu otro tipo di condicion y tambe nos ta duna guia na e famianan. E colaboracion aki ta bay yuda nos pa amplia nos servicionan y tambe pa yuda nos cu fondo unda cu nos por crece y construi un edificio pa asina ey nos por ofrece hopi mas famia y muchanan e ayudo cu nan mester. E meta principal ta pa nos no ta nenga ningun famia. Tur famia aki na Aruba ta welcome cerca nos. Nos meta ta pa haci e calidad di bida di muchanan y nan famia miho.